Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Ku gran placer nos ta drenta awe den boso kas y ku un gratitud inmenso pa ricibi nos den bo hogar pa nos trece un conversacion sumamente great. Semper mi no sa, e ta un impresion, un percepcion, mi no sa, pero mi ta bisa tempo ta pasando mane masha lihe e temponan aki. Tempo ta pasa bai. No tabata masha dia ku nos tabata sinta djis akinan huntu ku nos amigo Luis Moreno, direktor general di Sambil, kaminda nos a selebrá nuebe aña. Nuebe aña di Sambil i nos a bisa, oh, djis aki nos a selebrá dies aña. Pues e dies aña ta den porta pasobra otro siman djarason, dia 28, Sambil ta kumpli su di dos lustro i ta p'esei Nos tin cu yama un biaha mas masha masha danki na nos amigo Luis Moreno, na Sambil, na famia Sambil, na famia Cohen cu semper for di mi semper mi ta bisa prome cu Sambil a habri su portanan den e prome limpiamento di cura manera nos ta ora cu nan a rosa e tereno nos tabata te ahi te dia djawe compañando e bunita obra cu Sambil a realisa for di Tur ángulo ku nos mir'é, Sambil tabata un éksito total pa Kòrsou, no solamente komersialmente, pero ami semper ta resaltá e konsenshi di responsabilidat sosial ku Sambil a demostrá ku komunidat di Kòrsou. I ta p'esei nos ta yama pabien na famia Sambil a traves di nos amigo Luis Moreno. Don Luis, masha masha pabien, anto ménos ku dies aña, Ku nos amigo Luis ta un dje tiki empresarionan ku a bini djafó, dje direktornan ku a bini ku ta papia papiamentu perfekto ku mi no tin ku bisa mi ta switch pa spañó. Esei ta great don Luis. Un saludo y muchas felicidades en español para que llegue a Venezuela también. Don Luis, komo ta sinti bo dies aña di Sambil? Hola Germán, televidentenan, felis anochi. Na prome lugar danki un bia mas, danki pa bo konfiansa, danki pa bo sosten, pasobra no ta solo pa e trabou ke nos a hasi internamente ku nos tin ku nos komersiante, sino tambe ta importante pa komuniká. I esei ta un labor ku bosonan ta hasi, importante pa komuniká tur e kosnan ku Sambil ta hasi. Dies aña pasa manera bo ta bisa, pero e kos a pasa riba Sambil pero nos a keda jong ainda, tòg? Esei mucha mucha bon. Sí, nos ta hopi contento, nos ta hopi gradeci cu comunidad di Corsou pasobra dies aña pasa cu nos a yega, e prome bia cu mi a bin pa Corsou cu Sambil tabata november beinti dies kuater, bo sa tabata un challenge importante, diferente lenguahe, diferente forma di pensa, cultura, etcetera. Pero finalmente Herman bo sa nos ta nos ta ser humano, nos ta hende. I na komensamentu nos tin e mesun, nos a sali for e mesun lugá. Bo sa? Anto na final di kaminda bo kultura, mi kultura, e kultura di nos tur ta join na mesun lugá. I Kòrsou ta un ehemplo grandi di esei pasobra mas di sinkuenta kultura diferente ta biba na un isla chikita bunita. Nos no ta chikita pero nos tin un kurason grandi. Anto. E esei ta primiti ku e desaroyo di Sambil, mi no ke bisa ku tabata fásil pasobra pa desaroyá un negoshi, pa bai dilanti ku un negoshi manera Sambil, nos komersiante, nos a traha ku un komunidat, no ta fásil. Pero danki Dios nos por yega pa e aña aki, e dies aña, e di dos lustro, ku satisfakshon, ku gratitut, ku reto pa e. Sigui dilanti ku energia, ku forsa, ku tur e kosnan ei ku ta duna pa e ser humano e e energia, e kandela ei pa bo por sigui dilanti. Pasobra rònt di mundu tur hende tin challenge. Anto esei no ta nifiká ku na Kòrsou nos no lo bai tin challenge. Pero danki Dios pa nos komershante, nos dushi komunidat, nos hende ta enkurashá nos pa bai dilanti. No solamente e ekipo maraviyoso di Sambil, ta nos komershante, pasobra nos tin ke support the local business. Anto Sambil ta un negoshi lokal, pasobra nos ta biba akinan, nos ta dediká akinan pa engrandesé kultura, pa engrandesé pais Kòrsou, pa pone Kòrsou no solamente komo un lugá di turismo, sino tambe komo un turismo. de compra. Nos tin un turismo cultural, nos tin un turismo de museo, nos tin turismo religioso, nos tin turismo de playa. Awor aki e nomber di Kòrsou ta rond di mundu komo un lugar pa bin hasi kompra. Anto danki Kòrsou, dies aña importantísimo ku hopi aprendisahe, komo mi por bisa na papiamentu, pa siña nos a siña hopi di bosan. Nos a yega di un punto unda nos a toma den man pa bai dilanti no solamente ku bo komo komunidat di Kòrsou, sino tambe ku tur diferente komunidat pasobra diferente komunidat ta hasi bida akinan. Nos ta un lugar inkreible, bo por wak den food na kualkier kaminda, tur tipo den komunidat i nos por kombibí un ku otro di un manera leuk. Leuk. Kòrsou, danki di bèrdat pa e e dies añanan aki. Abo, e homber aki tin su tin su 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 kos bon drechá na papiamentu ke men no mester hasi mucho esfuerso pa hasi un pregunta. Un kos importante Luis, den e dies aña un dje kosnan ku mi a mira ku hopi admirashon tabata e manera pasobra no ta un sekreto ku ora ku Sambil a habri tur hende ta tin manera un espektativa. E ta tin hende ku a bisa e ta muchu grandi pa Kòrsou, lugar el a keda chikitu, el a keda kòrti, el a kai kòrtiku. E ta muchu grandi, e ta muchu, semper nos tin un tendensia di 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 tur kos nobo semper tin su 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 e ta un challenge. Pero Sambil a demostrá di ta un lugá ku no solamente a akapará diferente marka prestigioso mundialmente, diferente entrepreneur lokal ku a kuminsá ku negoshinan chikitu ku mester a bira mas grandi pasobra el a resultá un éksito total. Pero un dje kosnan ku semper m'a atmirá di Sambil tabata identifiká. Mi no sa si mi por yam'el e nesesidatnan di komunidat, pero e lugánan òf e puntonan kaminda komunidat ta tin mester di un respaldo. M'a mira bosnan den aktividatnan di limpiesa den e área di Veris. M'a mira bosnan den aktividatnan deportivo. Bo a bisa mi den un entrevista, si mi no ta erá ta dos aña pasá, ku bosnan lo kuminsá ku un djamars di salú ku te dia djawe, Te e siman ku a pasa aki, te djamars ku a pasa aki, nos a tin eventonan di salú, konsultanan odontológiko, di djente pa mucha por nada. Ke men un variedat di kosnan bosnan a bira e kas di diferente aktividatnan na benefisio di komunidat, e asunto di turtuga, e asunto di di reskate di kusa. Ke men mil i un kos ku si mi ta bai elaborá riba nan nos a kubri henter e programa. Konta mi e eksperensia di bo pa por a penetrá i pasá unda presis e buraku ta ta pa bosnan drenta i duna un man. Bon, Herman, e e pal e ta diferente palabra, pero Sambil ta un filosofia. Nos no por lubidá ku Sambil ta un kompania familiar. I e base, e fundeshi di nos kompania ta e balornan di famia. I e balornan di famia ta un balornan universal. E balornan di familia ta un balor ku na kualkier lugar di mundu ta e mesun balor. I esei e kos ku ta primiti Sambil por bai dilanti. Sambil ta un filosofia. Sambil ta un forma di traha. Sambil ta un forma di pensa. Na momento ku nos a yega aki-nana, nos a bisa, nos a yega, nos promesa di balor tabata huntu nos a bai traha pa konstruí e futuro di Kòrsou o huntu nos a bai traha pa konstruí e Kòrsou di futuro. Realmente tabata e Kòrsou di futuro, dies aña pasá. Kòrsou di futuro ta nifiká ku adishonal di e diferente kosnan ku bo ta bisa rònt di nos tabata un lugar ku tabata no tabata desaroyá bon. Awor aki ta un lugar ku hopi desaroyo, inklusiv nos tin diferente hotelnan, nos tin residenshal, nos tin business, nos tin diferente kos ku ta bin serka nos pa krese na promé lugá. Anto esei tabata e clave pasobra Sambil ta mas ki un centro comercial. Sambil ta e cos cu bo ta bisa, Sambil ta famia, Sambil ta deporte, Sambil ta kultura, Sambil ta entretenimiento, Sambil ta limpiesa, Sambil ta ambiente, Sambil ta kada un di nos kolornan di nos M ta representa un valor ku ta identifiká ku e balornan di kompania. Anto esei ta algu ku ta habri porta. Pakiko ta habri porta? Pasobra esei ta algu ku mi a trese pa bo, pero mi mester defendé, pero mi mester mustra, mi mi mester mustra ku ami ta kinana pa yuda bo, pa yuda bo pa krese, pa hasi bon i pa pone e nomber di pais Kòrsou di un lugar haltu. Anto kual ta e palabra ku ta kibra muraya pa bai dilanti? E filosofia Sambil, ku ta algu ku ta den nos sanger i nos a purba pa tur e koleganan di nos, tur e kontratistanan, tur e komershantenan por haña e mesun sanger. Perfekto nos no ta. Nos ta komete erores komo un hende normal. Pasobra kualkier hende por wak entrevista, oh mi tin, m'a pasa esaki. Nos no ta perfecto, pero si semper tin den bo mente cu nos filosofia ta pa haci e cos bon, pa haci e cos en beneficio di di e hende cu ta cerca nos, en beneficio di e prohimo. Esey ta e filosofia y e cos ey ta kibra muraya, pasobra mi no por bin con un concepto akinana pa choca cu u cultura. Mi ta bin cu un filosofia, cu un base cu lo bay mi lo bay haci mix and match cu cultura pa e cos aki engrandece e filosofia di pais, di hende, di tur cos. Mi por bisa bo claramente awor awor aki mi ta bita bo pa bay bin cualkier momento na Sambil y bin wak Kon e hende ta drecha su paña, drecha su kabei? Niun hende ta bin akinan, no ta mal areglá, mi no sa e palabra korekta, pero tur e hende ku ta bin akinan, hende muhé ta ku make-up, kabei reglá, su sapato, su paña, e kos. Pasobra sa bil ta un lugar di enkuentro, pa topa un ku otro. Sí, bo sa ki, bo sa ki, ki, ki bo pone mi korda, Luis? Ku un dia mi tabata sintá den e den e food court ku un par di amigu ku ta kombersá, anto un di nan a menshoná ku e kos ku bo kaba di bisa, anto un otro a menshoná, el a port'é mi, el a pone mi kòrda e e e kultura metro ku nos tabata bisa na Venezuela. Kaminda tur hende ku tabata bai metro Tabata bai ku un kódigo di kondukta. Mas ku riba kaya bo ta karga yen di potoshi, bo sa ku den e metro di di hopi aña pasá mi ta papiando tempu ku ku metro tabata práktikamente nobo na Caracas. Anto e hendenan no tabata kore, e hendenan no tabata grita, e tabata un kultura. Esei a bin dilanti den e kombersashon ei. Anto e e kos a bini pasobra tur hende, manera Luis a kaba di bisa, tur hende ku ta bin Sambil, Nan ta bin nechi bistí, nechi e komportashon, e hendenan te hasta e e kuido di e muchanan, pa e muchanan no no kore, no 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 tròmpika hende. E ta algu bunita i e ta algu ku a pone ku nos mes a a a join den e den e kultura di komportashon, den e kostumber di komportashon, pasobra esei ta loke Sambil ta. E atmósfera ku bo ta sinti akinan, e ta un atmósfera realmente di relax, di di hasi e kosnan den un den un ambiente dushi i esei tambe mi mi ta suponé, nos no ta bai drenta den kosnan organisatorio, pero mi ta suponé ku hopi dje kosnan ei tin tin tambe di haber ku e e e filosofia ku nan ta kompartí ku e esnan ku tin pakus aki den. Tur e pakusnan ta pakusnan bunita. Nechi drechá, e markanan ta markanan di prestigio ke men bo ta bin Sambili bo sa ku loke bo ta bai kompra ta algo di kalidat. Kon kon e selekshon ei ta tuma lugá? Ta promé bia ku mi ta hasi un entrevista ku mi ta duna e mic paso mi tin konfiansa riba mi amigo Luis aki. Sí. No, pero, pero bo a yuda mi paso si no mi lo keda un ora largo ku e man. Esei ta esei ta un palabra ku ta nifiká tenant mix no. Nos a nos mester prepará o kustomisá e mall ku e markanan ku e destinashon mester. Esei ta e motibu ku nos tin diferente tipo di paña, nos tin diferente tipo di shusnan, nos tin servisio, nos tin kuminda, nos tin entertainment. Tur e mezclanan ey, esey tambe, tambe no na un coffee shop akinan hopi reconoci. Cu ta primiti cu bo ta haña e mayoria di cosa cu bo mester. Esey ta e motibo cu aña aki nos a lansa e campaña di Sambil the one and only. Pasobra Sambil por ta ta primitivo un un combinacion di actividadnan cu bo por haci akinan den Sambil infinita. Bo por haci diferente cosnan di Sambil diferente dia, bo por haci diferente combinacion cu ta haci e e bo bida diferente. Anto e tenant mix ta e palabra clave pa nos por selecciona kico nos mester, cual marca mester. Bo sa ta importante na comienzo na comenzamento di entrevista bo ta bisa bo ta papia tocante di entrepreneur. Nos a habri porta akina pa diferente entrepreneur di Corsou cu nan ke crece. Pasobra ta diferente cuando bo ta bo tin bo bo ta como entrepreneur y bo emprendimiento ta e main actividad of bo emprendimiento ta bo side job. Cuando bo emprendimiento ta bo side job bo sa bo no ta pone hopi curason, bo no ta crece, pero cuando bo emprendimiento ta bo focus, bo main, bo por crece tremendamente y nos den dies añanan aki nos por bisa cu hende cu ta cuminsa cu tabata cierto caminda na Corsou awor aki nan ta traha di manera profesional, su empleadonan, su decoracion, su paña ta crece den calidad pasobra bo ta bi cu un paña, paña, shoesnan, whatever, y bo wak kico bo tin un rondo di bo. Bo bisa, bo sa, mi mester bai dilanti. Anto e look and feel di e store, tur e kosnan ei ta primiti ku e hende por bai dilanti i bo por krese. Anto nos tin lugá no solamente pa marka internashonal ku lo bai yuda Kòrsou pone on top rònt di mundu, sino tambe nos tin lugá, o nos tabata tin lugá, pasobra awor aki no tin hopi, nos tabata tin lugá pa e hende bin krese, tur e hende ku ke krese ku su negoshi bin akinan serka nos. Nos por haci algo pa bo, pero semper ten den bo pensamiento cu bo mester pone bo bo curason, pasobra un negoshi no por, si bo ta pone un mata, bo mester pone awa, bo mester pone alimentacion, bo mester pone sol, mete pa casa, saca, etcetera. Bo mester traha riba e mata pa e mata por crece. Un mata no por crece o duna fruta pa su so. Nan mester atencion. E mesun cos ta con nos negoshi. Y bo sa kico ta increible? E pueblo di Corsou ta un pueblo cu ta agradeci. Pasobra si bo ta bin cu un producto akinan di calidad, nan no ta cumpra afo. Pa hende cumpra afo mester algo cu nos no tin akinan. Pero si nos ta ofrece y nos ta ofrece cu un prijs razonable, e pueblo di Corsou lo bay cumpra. Anto esey ta un oportunidad importante cu no ta pasa na otro paisnan. E hende tin un competencia cu no ta no ta leal. Pero hende akinan, ah, Herman ta habri negoshi, laga mi wak kico Herman ta bende. Ah, bo sa Herman ta bende tai, paña, etc. Mi lo bay cumpra banda di Herman prome. Ya, pasobra Herman tin e intencion di di haci e cosa ey. Y segundo, e ta bende di bon calidad. E ta bon guy, e ta bon guy. Esey ta. Anto, esey ta e clave, Herman. Wak, ami ta kere ku e e experiencia ku kada un di nos ku a bishita Sambil, mi no ta kere ku tin un hende awendia na Kòrsou ku nunka no a bin Sambil. I esun ku no ta bin ku frekuensia kisas a pèrdè di mira kuantu kos Tin, no solamente na nivel comercial, pero cuanto actividad tin constantemente akinan, e djerason di nos hende grandinan, e tur e cosnan cu nos a menciona un rato pasa cu ta sucede den cuadro di di e tema di salud. Y obviamente cada dia cu nos comunidad ta celebra un carnaval, un seú, cualke di e cosnan cu tin den e calender di nos tradicionnan di Corsou, Sambil a adapta un dia, un siman y lo haci un evento en conexion cu loke Corsou ta celebra, pasobra esey ta e filosofia cu nos a bisa tur dia di di responsabilidad social y di solidaridad cu un pueblo cu a ricibi Sambil cu mannan habri y cu awendia Sambil ta duna bek. Den sentido di biba ku e komunidat di Kòrsou. Luis, ku bo permiso nos a ban pasa pa un anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel, entre otro Sambil, the one and only, hopi mas ku un sentro komersial, manera nos ta bisa tur dia, pero ademas di esei nos a bai biba ku algun di e kosnan bunita ku nos a biba aki na Sambil. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa un i tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. Kuarenta aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curinde punto com òf yama nos na 737 6000. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi ta luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan to. Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Claro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Televidentenan, conversando cu nos amigo Luis Moreno aki na Sambil, nos ke corda bo cu nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos, un organisacion cu mas di 45 aña dunando nos pueblo un servicio optimo, un servicio confiabel den cada test y den cada resultado, y awo introduciendo tambe nos servicio di diagnostics, un screening ku bo por realisá aki na kas na Kòrsou sin mester di bai afó ku un ekipo tékniko i humano sumamente profeshonal i moderno. Labdemed, Laboratorio de Médicos, na nòmber di Bon Biní Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente ku un departamento di fruta i berdura masha bon surtí i fresku fresku tur ora i e kos di mas importante, e mihó servisio, e mihó servisio na Bon Biní pasobra Bon Biní Bon ta Biní bo ta bo kas. kas i na nòmber di Wow! Agensia Funeraria El Señorial. Momento final shona ta algo ku por yega repentinamente i causa un un descontrol total den bo bida diario. Ta p'esey bo mester planifica debidamente loke mester sosede ora cu e momento final bati na nos porta, sea pa algun miembro di nos entorno familiar o pa nos mes, pero nos mester ta bon prepara y ta p'esey bo tin e servicio di Agencia Funeraria El Señorial. Y na nomber di Curinde, Curinde dunando na nos economia un aporte fundamental a traves di e netwerk cu Curinde ta forma parti di dje pa incentiva inversion, pa incentiva negoshi y tambe fortifica nos parke industrial. Curinde, un organisacion clave den e palanca di nos economia na Corsou. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curende punto com òf yama nos na 737 6000. Ok, mi ta higienista dental, pues mi profesion ta prevencion, pa sòru pa e boca ta salú y limpi, anto pa siña e pueblo, pa concientisa pueblo cu nos por tene un boca hopi salú dor di masha tiki esfuerso mes. Ya, ya, ya. Bosnan ta controla djente so of e salú di boca en general? Nos ta Boka kompleto. Bon, e limpiesa di boka ta bai man i man huntu ku e salú di e boka. Pasobra si tin un inflamashon den e boka, si e karni djente ta inflamá, si tin un buraku den e djente, ke desir ku e kurpa tambe ta bou di strès. Sí, anto e bakterianan ku ta den boka, kual ta masha tantu mes, Nan ta penetrá e kurpa, nan por drenta den e sirkulashon dor di buraku ku tin den djente, nan por penetrá e sirkulashon dor di inflamashon di e karni djente, nan por drenta tambe den e kueru, e karni. Dus e tin hopi problema, tin basta kosnan ku nos tin ku wak, nan ta infiltrá nos ta bisa. Oh, interesante. even allowed to work on them. So please be really careful with that. We check them out, um, if possible at the beach, but for today, expecting you guys here in the demonstration, we decided to take the turtle from the beach, put it in the car, and take the turtle to Sambil to give you the opportunity to witness the whole process of how we work on these kind of animals. You see us driving the road really fast all the way to Sambil, take a left turn, driving up, there we are, almost at Sambil. And you see the car here right behind me. Bon, si, e tempo ta pasa hopi lihe. Aña beinti diesinku nos a habri nos porta pa tur e klientenan, tur bisitantenan akinan den nos dushi isla. I bo sa, e aña ta pasa inkreiblemente, nos siña hopi i aña aki ta un aña Dios mediante di agradesimiento siemper manera nos a bisa pasobra e éksito di Sambil no ta un éksito di nos so sino ta un éksito ku Kòrsou ta primiti nos pasobra ta un aseptashon mutua ok unda hende ta bin akinan nan ta osea nan ta adapt'é sierto kosnan pero nos business model ta adaptá obiamente pa nos dushi isla e komersiantenan ku ta bin akinan e komersiante ku ta bin di afó ku ta bin di afó ku wak den Kòrsou un oportunidat tremenda pa invertí esei ta algu ku semper nos a bisa e komersiante ku ta bin di afó nan wak e oportunidat pasobra e poder di kompra e kon ta bisa e commitment di e hende ku e produktonan lokal tur e kos ku ta pasa riba nos isla esei ta positif pasobra ta tradusí den benta i den éksito pa tur komershantenan. Ya, ya. Bosan tin no solamente un eksperensia komo grupo di a funshoná durante dies aña, for di 2015, i un kos ku mi a ripará. ku bosan a duna hopi oportunidat pa entrepreneur, no solamente a traves di e feria ku bosan a hasi kada sierto tempu pa entrepreneur, pero negoshinan chikitu ku a nase na Sambil, ku a krese i bira grandi na Sambil. Bon nochi Kòrsou. Pa nos, nos ta di fiesta. Nos ta di fiesta huntu ku Kòrsou pasobra pa e aña aki, 2020, un dékada nobo, nos ta yega pa e e nos ta habri e movimiento di entrepreneur na Kòrsou ku tin e nòmber Sambil pa Kòrsou. Korekto, nos a mira diferente bòrchi ora ku nos a yega ku ta bisa Sambil pa Kòrsou. Obviamente esei ta krea un laso, un konekshon ku un komunidat ku a hasi di Sambil algo di di nan, di nos, ami ta bisa di nos tur. Paso tiki tiki e hendenan, ami ta bisa semper ku Sambil ta un style di meeting point. Bo ta yama un hende, ey nos tin ku papia tal unda nos a topa, tanten hendenan ta pensa semper ta bin ku ban topa na Sambil. Mas ku ta un un meeting point poniendo ademas acerca e necesidad di tur e marcanan di prestigio cu bosan tin, e restaurantnan cu un calidad grandi, manera un Café Barista por ehempel, pero e e e el a crea un un lazo. Otro cos, e parti di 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 responsabilidad social, bosnan tin eventonan di salud, Bosnan tin eventonan di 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 konsientisashon. Te asta organismonan ofishal a hasi di Sambil e lugá pa nan realisá enkuentronan ku komunidat. Esei a krea un eksperiensia otro pa bosnan aki na Kòrsou? Bo bo ta bo ta bisa hopi Herman. Pero si si asina ta. E Sambil e Sambil ta un konsepto, Sambil ta un filosofia. Anto un konsepto i un filosofia ta primiti adaptá, si. Pero detras di ese konsepto i filosofia ta un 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 trabou di familia basá en balornan familiar. Mi abuelo empezó a trabajar desde muy pequeño, de una familia muy, muy pobre. Eh, ellos eran muchos hermanos, él era el mayor de los hermanos. Y fue, se dio cuenta, él tenía unas habilidades para matemáticas, era muy bueno con los números, eh, decide estudiar ingeniería, eh, se paga los estudios él dando clases de matemáticas a los compañeros, porque no tenía quien le pagara los estudios, quien le pagara la comida. Este, bueno, luego afortunadamente puede montar su pequeña empresa en ese momento, donde empieza a construir y con el paso del tiempo se incorpora a la segunda generación, que son, él tuvo seis hijos, los seis trabajan con él. Y este, cuando entran los hijos a la empresa, siguen con la construcción de edificios, eventualmente empiezan a haber también oficinas, empieza a haber comercio, empieza a haber pequeños centros comerciales, empieza a haber hoteles también, empieza a haber los centros comerciales Sambil, que son los grandes. Se empieza a hablar de una internacionalización en los últimos 15 años. Queríamos, era, es un producto que es exitoso y queríamos probar el, el producto fuera de Venezuela, eh, especialmente en el Caribe. Era nuestra, queríamos mantenernos siempre cerca de Venezuela. Ahorita está la tercera generación también trabajando en la empresa y Curazao va a ser nuestro segundo centro comercial fuera de Venezuela. Ora ku bo ta biba djaserka, kuantu hende tin involukrá den e proyekto aki i kuantu hende tin interesá den e proyekto aki, bo ta kuminsá sinti ku ku tin tin kosnan positivo na kaminda, tin kosnan bon ta bini. Ta p'esei awe nos a bai kombersá ku señor Alfredo Cohen. E ta un dje direktornan di Sambil i un dje personanan ku tambe siman tras siman ta bezig huntu ku su rumannan, huntu ku henter e crew ku ta forma parti di e gran famia Sambil pa sigui traha den e proyecto aki. Logicamente mi tin cu switch na spañol pa nos conversa cu señor Cohen. Estamos tratando hoy de llevarles a ustedes la mayor cantidad de información posible en cuanto a lo que este proyecto significa para la isla y lo que queda aún de, de, del proceso de construcción y la expectativa también que hay en Curazao por este tremendo proyecto. Además, para saber también el interés que ha mostrado la población, los comerciantes, la gente que, que piensa en el futuro instalarse acá en el Sambil. Señor Cohen, muy buenas noches. noches y gracias por estar con nosotros de noche. Estamos ahorita en el programa en el aire. Eh, cuéntanos un poquito cómo ha sido hasta ahora eh, la receptividad que ha tenido eh, la población de Curazao para con este proyecto. Bueno, estamos muy contentos aquí. Gracias por la entrevista y por el espacio aquí que nos estás brindando para poder explicar un poquito más qué es lo que va a hacer, qué es lo que es ahorita Sambil y qué es lo que va a hacer Sambil en el futuro, en la vida y en el hábito de los curazoleños. Nosotros estamos muy entusiasmados con esta inversión, que es una inversión importante. Es la segunda inversión que hace el Grupo Sambil fuera de Venezuela. Nosotros el año pasado inauguramos nuestro primer Sambil en República Dominicana y obviamente el Caribe de alguna manera y la cercanía que estamos a Venezuela pues nos invitó, nos hizo mirar hacia Curazao una isla que desde que yo era muy chiquito, pues el ambiente comercial o el interés turístico del área comercial de Curazao, pues siempre había prevalecido. Creemos que Curazao en los últimos años tiene una oportunidad de retomar, digamos, esa fuerza comercial y el Sambil va a dar ayuda y va a dar, digamos, va a servir de un puente de mucha gente que ahorita van a otras islas en el Caribe, otras opciones que también son muy lindas, como Puerto Rico, como la misma isla de Aruba, eh, República Dominicana, pues que la gente vuelva y regrese aquí a Curazao a través del Sambil. Con, saben que el segundo, la segunda intención de un turista es, en su mente, es las compras, ¿no? Siempre el turista cuando está viajando, pues tiene tiempo de irse de compra. Entonces creemos que Curazao pues nos va a ayudar eh, a través del Sambil a, a posesionar a la isla nuevamente como un destino turístico para las compras. Estamos muy entusiasmados con este proyecto y muy contentos pues de poder ofrecer todo lo que hemos aprendido en Venezuela en los últimos 15 años en el ámbito de centros comerciales, pues traerlo aquí a la isla de Curazao. Nos ta ban p'e countdown huntu ku Papa Pasku i Sambil. Boso tambe por hasi countdown huntu ku nos. Bon, nos ta kuminsá na dies, nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, unu! I e lusnan di Sambil a suelta un aplauso fuerte. Asina mi ta sabi di temporada di Pasku huntu ku Sambil. E lusnan ta sende. Temporada di Pasku den Sambil a habri di forma ofisial. I nos ta sigui ku e tremendo repertorio di Axel and Friends. Danki pa ta presente. Keda huntu ku nos. Sigui gosa huntu ku Sambil. Nos ta haña un gota di sanger, ku esaki nan ta midi e e nivel di glukosa den sanger. Despues ta pasa mas patras i ta tuma preshon i tambe e peso. Dado kaso ku tin algu ku laga nos manera nan ta bisa na hulandes ta afwijkend, e ora ei nos trahadónan, mi koleganan, ta referí na dòkter di kas òf ta duna konseho di kiko ta e mihó pasonan pa tuma despues di akinanan. Anuncia ken t'e ganador di e Hyundai Creta di Crown Automotive. E ta corecto? E ta corecto. E ta corecto. Well señor nos ta back cu mas di nos programa. Nos ta bay back na nos conversacion cu nos amigo Luis Moreno, gerente general di Sambil. Nos ta back, nos ta back cu mas di nos conversacion grato, interesante cu nos amigo Luis Moreno. En berdad ta dushi pa nos mira e evolucion di di un centro comercial cu m'a bisa bia pasa den un conversacion cu Luis cu mi ta corda bon bon con m'a core den e cos aki den un golf cart Ku nan a hasi un un tour pa prensa pa nos por a mira kon e trabounan ta kanando i awendia nos tin dies aña kaba ku ta bin no solamente tur aña pa kombersá riba e aniversario pero bin semanalmente, diariamente, tur dia nos aki den bai bin sea pa un kòfi, sea pa un perfume, sea pa un sapato i e kos mas importante Un di e meeting point mas importante di Kòrsou, pasobra tur hende ku unda nos a topa, ban topa na Sambil, ya bo ta kita kòf eiban i tur hende ta bin Sambil, tin espasio, tin airco, tin lugánan pa reuní ke men i i i i si nos ta papia di evento tin mil i un kos ku nan por ku bosan por hasi. Luis, nos tin un siman di selebrashon nos dilanti, kiko realmente Ta bai ta bai tuma luga otro siman. Dies aña no ta wega, e ta djarason otro siman. Nos ke haña un adelanto di kiko tur ta bai sosede entrante djadumingu of djaluna otro siman. Bon, ya nos a kuminsá kaba Herman, foi dia diesiocho di diesocho di mei. Nos a kuminsá ku un, bo sa, ku un reminder kiko a pasa den aña un, den aña dos. Bai den nos social media i bai wak kiko e nos a pone einan de pa reminder di e hende. Esei ta bunito pasobra semper pa rekordá di unda nos a bin. Ta importante, ya, juist. E ta importante pasobra e esei ta. Danki pa esei, e ta e kiko ta awor aki, kiko nos ta awor aki. Pa e djarason, otro siman, lo dia 28 di mart, di mei, nos tin aktividat henter dia. Bo por tuma bo dia liber òf whatever, si bo tin bo dia liber kaba, etcetera, bin ku bo famia, ku bo yu, abo lo bai tin entretenimiento henter dia. Fo'i apertura. Live music, entretenimiento, entertainment pa mucha, actividadnan, nos lo bay habri pa internamente pa nos comerciante cu un una misa di accion di gracia, reconocimiento, un breakfast cu tur empleadonan y contratista den agradecimiento un bia mas pa tur e cosnan cu nan ta haci te dia di awe y e dia lo bay pasa asina, e dia lo bay pasa cu full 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 accion aki nan pa henter famia. Anto cada ora, cada ora, cada dos ora algo lo bay pasa aynan te shete ora di anochi cu nos lo bay tin actividad priva aki nan, priva pero e visitante por bin cerca nos tambe. E pa e ku e prensa diferente hende i e bolo. Nos bai selebrá akinan ku e pueblo di Kòrsou e bolo di dies aña pa nuebe or di anochi. Ocho i media, mitar di nuebe, nuebe or di anochi, esei ta mas o menos e ora ku nos ke invitá pa e hende ta akinan serka nos pa bisa danki Kòrsou i por tuma un pedasito di bolo di nos. Anto invertí bo tempu ainan ku sigur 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 boso lo bai pasa hopi bon akinan serka nos. Mi ta imaginá mi, mi ta imaginá mi. Anto mi tin ku bisa ku e team di marketing di Sambil for di dia uno te dia djawe semper tabata un ekipo masha kreativo i nos amigo Luis na kabes di e team i nos amigo Jonathan obviamente ku semper tabata ta ei mas anto den kuminsamentu. Mi ta kere ku tabata un guia pa bo Luis, no? Kisas si. Pero Luis awendia na kabes di e team di Sambil Kòrsou sigur a demostrá un maneho eksitoso, no solamente pa loke ta e aspekto di sifra, su su maneho interno, mi ta papiando di e imágen ku Sambil tin awendia den nos komunidat. Mi ta kita mi pechi pasobra akinan kualke persona ku ora ku nos a mira nos programa. Kisas por tin algun meneer ku mi ta topa riba kaya ku mi no ku no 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 a siña fo'i kabes e nòmber di Luis, pero mi a mira bo ku e meneer di Sambil ayera. I otro un banda, te hasta nos prome minister ta drenta akinan i ta yama Luis na su nòmber, loke kiere desir ku e ta un persona ku a drenta den e komunidat den tur nivel. Un persona ku a manehá ku rèspèt, ku amabilidat i ku un karisma masha masha grandi mes ku ta pone ku nos ta gosa nos entrevista mas ku un entrevista un kombersashon kada bia ku nos ta topa nos amigo Luis Aquinana. Nos tin ku gradisí Sambil un biaha mas pa e konfiansa ku semper nan a pone den Bon Nochi Kòrsou for di momento ku nos a inisiá ku Ban Chil den Sambil. Boso ta kòrda Ban Chil den Sambil? Wèl, esei tabata nos sekshon Ban Chil den Sambil ku tabata un dje e promé promoshonnan ku nos a hasi aki na Sambil i te dia djawe nos ta yama danki na Sambil pa a duna nos e oportunidat di bira parti di e famia den e aspekto promoshonal i alabes di sinti nos mes na kas. Luis, masha masha danki pasobra mi ta bini Sambil i mi ta sinti mi realmente na kas i ta parti di loke nan a transmití. pa nos y mi ta kere cu mi coleganan di prensa tur tin e mesun pensamento. Mi ke for di nos curason, ami cu Arlette mi casá, cu ta e persona cu semper tin e contacto directo cu Sambil, cu Luis, cu Jonathan, pa asina expresa nos felicitacion masha masha grandi na famia Cohen, na e team di Sambil encabesa pa nos amigo Luis y pa esun cu den e famia Cohen ta tin e idea di hey ban habri un kos na Kòrsou paso ta tin mas lugá ku por a kis pa habri un Sambil. I mi ta kòrda ku den un entrevista mi amigu Freddy a bisa no ma el a bishita tur kos pero el a bisa el a sinti un kos ku ta Kòrsou ta esun ku a ku a yama ku a hala su atenshon pa habri un sentro komersial ku manera nos tur a eksperimentá a lo largo di dies aña ta Hopi, pero hopi mas ku un sentro komersial, ta un lugá di reunion, ta un lugá di famia, ta un lugá kaminda nos por haña loke nos tin mester i ademas di esei nos tin tempu pa kompartí den famia. Nos a bin ku e muchanan, e muchanan no ta bai niun kaminda, aki den nan ta keda, nan tin lugá pa hunga, tin diferente lugá di atrakshon pa e muchanan, tin lugá pa hende grandi, tin dianan espesial Pa nos grandi na manera tur djerason y tin un ekipo trahando pa semper tin cosnan leuk pa nos famia di Corsou. Don Luis, mi kier agradecibo inmensamente pa ricibi nos atrobe aki na Sambil y tur hende ta invita pa otro siman, inter e siman lo bay tin actividad, ya Luis a bisele, lo bay tin muziek, lo bay tin mil y un cos pa bosan comparti na Sambil. Un mensahe pa nos conclui? Sí, den dia del aniversario nos lo bai tin tambe e e ta e celebracion de Sambil Day, esei lo bai ta Sambil Weekend, pasobra djaweps ta dia festivo, djabierne entonces bo sa ta ahí cerca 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 y den weekend tambe, anto no ta solamente djarason nos lo bai tin actividad, djarason ta nos main day, pero nos lo bai tin e Sambil Weekend. Anto keda pendiente di tur actividadnan cu nos lo bay tin pa e weekend ey. Y pa bosan danki de berdad. Otro weekend, no esun cu ta bin aki. No, no, e weekend di aniversario, e weekend di aniversario, sorry. Di 28 bay. Juist, 28, 29, 30 y 31. Si, danki Herman. Danki pa señor Arlet, danki Bon Nochi Kòrsou, danki pueblo di Kòrsou i ten tin e plena konfiansa i seguridat ku nos lo bai sigui trahando pa pone e nomber di nos dushi isla on top. Esei ta nos meta, pa por sigui siñando e muchanan. Wak algo importante Herman, e muchanan ku tabata tin dies aña na momento nos a habri ku ta bin kibra un glas, kibra un muraya, hasi algo, bin hasi kos e kiko. Awor aki por ta nan ta profeshonal aki nan na nos isla, nan por ta trahando den un pakus òf Nan a ta otro pais studiando. Anto esei ta nifiká ku bo sa e tempu ta pasa, e hende ta krese, e hende ku tabata no yòn, awor ta bira un tiki yòn, un tiki un tiki mayor, oke. Anto ta hasi di Sambil su lugar pa pa keda, su lugar pa ta. I esei ta nos kompromiso kada dia pa por hasi e trabou mihó, mihó, mihó pa hasi abo komo nos kliente, komo nos visitante sinti den un lugar especial, di un lugar unico, di un lugar one and only. Danki de berdad, danki pa oportunidad y nos a sigui aki nan cu bosan. Tremendo, tremendo. Danki na bosan y loke bo a caba di menciona a pone mi bay bek den tempo y mi ta mira nos, mi ta mi ta mira den pasado nos amiga Scarlett Salm por ehempel cu tur e muchanan bisti na na Superman, na Batman ke con di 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 Si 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 awor kisas hopi di nan ta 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 train beisbòl na Merka òf ta den kualke universidat anto e rekuerdonan ei di bin Sambil pa bin bisti di superhéroe òf ku a bin pa pa kore den e den e den e pòpchinan esun ku tin orea ku nan ta kore ku nan rònt di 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 e Sambil ku na awendia ya nan ta si no teenager te asta adultonan yòn ku ya ta forma parti di un komunidat i ku su rekuerdonan ta derá na Sambil aki. Wèl, ta p'esei nos tur ta agradesido, nos ta deseá Sambil hopi éksito mas, hopi dies aña mas, ke men hopi dies aña, no dies aña mas, hopi dies aña mas pa selebrá huntu ku komunidat di Kòrsou. Na bosan danki p'e sintonia i kòrda otro siman nos tin un kompromiso ku Sambil, ban disfrutá di tur loke nan a prepará pa nos. Felis anochi.